Ika-200 na taon na biyaya. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinapos sa mong puso, sa diri mi iniaatan. Danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mapaduman sa manlaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo andanay nagiya, malakop anlaad kan simong misyon. Magatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa sabong puso, sa diri mi iniaatan. Danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot mi sa lambang tawo. Katos na taon na biyaya, salamat, salamat kagurangnan. Katos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatan. Danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Uya kami danay andam kagurangnan. Ikaduwang tawag, kay John Ray Cambaling, 29 anyos, nag-erok sa Kamaligan, Camarines Sur, akin na Santiago Cambaling, Asinanita de los Santos, but mag-agum kay Maria Charmaine Javier, 28 anyos, nag-erok sa San Felipe, Naga City, akin na Enrico Javier asin Heidi Arejola. Ikatulong tawag, kina Jonathan D. Alcasano, 29 anyos, nag-erok sa Deca Home, San Felipe, Naga City, akin na Domingo Casano Asindalia de los Santos, buot mag-agum ki Janeline Agapito, 34 anyos, nag-erok sa Concepcion Pequeña, Naga City, akin na Castor Agapito asin Arlinda Layosa. Si Ray Aldrin Pardiñas, 31 anyos, nag-erok sa Molave Street, Peña Francia, Naga City, akin na Abner Pardiñas asin Rodita Mariano, buot mag-agum ki Lea de Guzman, 27 anyos, nag-eerok sa Beberon, San Fernando, Camarines Sur, akin na Rolando de Guzman asin Elsa Hervasio. Si Edmondito de Dios, 41 anyos, nag-eerok sa Molave Street, Peña Francia, Naga City, akin na Eduardo de Dios asin Alicia Salsa,
Buot mag-agom kay Gemma Remoto Bien, 44 anyos, nag-eerok sa Mulavi Street, Peña Francia, Naga City. Akina na Romeo Relos Bien, asin Bernardita Alde Remoto. Si Ana Bentupas Bustamante, 33 anyos, nag-eerok sa Mabini Street, Goa, Camarines Sur. Akini na Anacleto Bustamante, asin Binilda Tupas. Buot mag-agom kay Precious Isquera Bacares, 34 anyos, nag-erok sa Mabini Street, Goa, Camarines Sur. Akay ni na Edgar Bermas Bacares at Sinora Bruzo Esquera. Kung sisay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibinda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satong kura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Ipinapakiulay po na bago magpuan ang misa, ilaag sa silent mode o i-turn off ang mga cellphones, tanganin ang mga ini de makaistorbo durante kan selebrasyon. Ang peligro kan COVID-19 infection yaon pananggad sa sato, kun kaya padagos kami na nagpapagirumdom sa tuya, na sa tuyang sunodon ang mga health protocols na inahagad para sa satong kaligtasan. Enot sa gabos na oras, da itabi paghaliyo ng face mask, mantang nasa laog kan simbahan. Mas maray kon igwapa nin face shield. Ikaduwa, tulood duwang tao sa naan matukaw sa kada tukawan, tanganin na ma-observe ang physical distancing. Magtukaw tabi sa lugar katangod kan seat number. Ikatulo, sa mga mayo nin isalvar QR ID, da itabi malingaw na magkuaasin mag-fill up kan slip for contact tracing na pwedeng iwalat sa likod kan tukawan o ilaag sa laganan na inandam bago magluwas sa simbahan pagkatapos kan misa. Ang buhay sagrado, kaya ang pangataman kan salud sa rong kristyanong obligasyon, sa to na pong ilaagan sa tong mga sadiri sa presensya nin mahal ng Diyos sa pag-andam sa pagpuon kan misa. Diyos maray na aga po sa indogabos mga tugang. Ngunyan po ay sineselebrar niya to ang solemnidad kan Santissima Trinidad na may temang Ang Misteryo nin Diyos. An enot na itinukdo sa tuya kan satong mga magurang, manunungod sa satuyang pagtubod, iyo ang pagpanguros. Asin ang huring bagay na ginigibo kan padi sa satong lubngan, iyo ang pagpanguros sa ibabaw kan satong bangkay. Ang lambang Kristiyano na bubuhay sa pangaran ning Ama, asining Aki, pati nin Espiritu Santo. Ang kapahayagan nin Diyos bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo, nangungurog na doktrina kan simbahan. Ang mga babasahon sa banal na misa ngunyan, nagtatao sa to ning basihan, dapit sa satong pagtubod sa Santissima Trinidad. Makakaibanan po niya to sa banal na selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Felipe Culvera III. Matindog po ang gabos sa pagpon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa indo ka Bos, mga tugang. Diyos maray na aga man po, Father. Pinunan niya to ang satuyang selebrasyon sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Ang Diyos sa satuyang inuumaw ngunyan, Santissima Trinidad, na ginikanan kan gabos sa kinakban, sin kan satuyang buhay. Nagkado niya to ang sa iyang padagos sa pagiya sa buhay niya to, sin sa buhay kan kinakban. Mga tugang, ako ang taas tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles sin santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayarak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mayarak ka, kagurangan, mayarak ka, Kristo, mayarak ka, Kristo, mayarak ka, kagurangan, mayarak ka, kagurangan, mayarak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuinungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw ni ka, inurukyaw ni ka, sinasamba ni ka, pinapamuraway ni ka, pinapasalamatan ni ka. Hulikan, dagula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Jesucristo, kagurangan na Diyos, modero kan Diyos, agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aasa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan luro, kahalangkan. Jesucristo kaiba, dan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos Ama,
na sa pagsubol kan tataramon nin katotoohan, asin espiritu nin kabanalan sa kinaban. Ibinareta mo sa katawuhan ang makangangalas mong misteryo. Itugot mo sa mo na sa pagpahayag kan tunay na pagtubod, mamidbidan ang kamurawayan kan danay na Trinidad, asin sambahon ang pagkasaro sa kapangyarihan nin kadakulaan. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang fiestang pinagseselebrar nga tungon yan, nagpapagirumdum sa to kan mga katotoohan na ipinahayag ng Diyos asin sa tuyang tinutubod. Sa enot na babasahon, may hinanyog nga to ang kabilogan kan kapahayagan ng Diyos sa lumang tipan, ang kagurang ng Diyos, ang daing kapantay asin iyasa ng Diyos ni Israel. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, ihapot ang nangyari kaitong panahon, poon na ang tawo linalang nin Diyos sa ibabaw nin daga. Hihapot mo poon sa sarong puro, sagkod sa ibong na puro kan langit. May nangyari daw na urog kadakula kaini. May bareta daw na siring kaini. Nadangog daw kan banwaan ang tingog nin Diyos na nagtataram hali sa kalayo. Siring sa nadangog mo, asin buhay ka pa. Igwa daw nin Diyos na nakahanap nin banwaan sa tahaw nin ibang banwaan, sa paagi nin mga kasakitan, ngangalasan, pakilaban, sa makusog na kamot, asin mapangyaring takyag, asin mga bagay na nakakatakot, siring kan mga ginibo nin kagurangnan na sa imong Diyos duman sa Ehipto, sa atubang nin sa imong mga mata. Kaya pakasabuton mo asin isip-isipon mo na ang kagurangnan iyo ang Diyos sa langit asin daga, asin mayo nin ibang Diyos. Kuyugon mo ang sa iyang mga tugon, asin kabutan nangunyan, ipinagbuot ko sa imo. Tanganing ika asin ang sa imong mga aki, magkaigwanin marahay asin halawig na buhay, sa daga na itinao sa imo, sagpod paman nin kagurangnan na sa imong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Maimbod ang tataramon nin kagurangnan, asin ang gabos niyang gibo mapapaniwalaan. Ang kagurangnan na mumuot sa katanosan, asin ang mga daga, pano kan sa iyang pagkamuot. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Sa iyang tataramon ang mga langit na haman, sa hinangos nin sa iyang nguso, ang gabos na bituon. Siya nagtaram, asin na haman, siya nagbuot, asin na lalang. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Ang mataning kagurangnan nasa mga natatakot sa iya, nasa mga naglalaom sa iyang pagkamuot. Nganing pakakanon konsinda nagugutom. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Ang samong kalag naglalaom sa kagurangnan, ang kagurangnan sa mong tabang asin kalasag, ang sa imong pagkamuot, mapasamuya kagurangnan, mantang ika ang bilog ning linalauman. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Itinutok doon ni San Pablo na ang satong relasyon sa mahal na Diyos, bakong araw kan relasyon kan sarong kagharong sa iyang uripon, kundi araw kan relasyon nin Ama sa iyang mga aki. Huli sa Espiritu, kita naging mga aki nin Diyos, asin mga kapwa para manan ni Kristo. Hinanyogon po niya itong ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga aki ni Diyos, ang gabos na dinadara ang Espiritu ni Diyos.
Dainindo inako ang espiritu nin mga oripon, tanganing giraray mabuhay kamo sa takot. Inako nindo ang espiritu nin mga aki na nagkukurahaw, Aba Ama, ang espiritu man sana asin ang satong sadiring espiritu, sararo sa pagsaksi na kita aki ni Diyos. Kung kita mga aki, kita man mga paramana ni Diyos, asin magkasi paramana kaiba ni Kristo. Kung kaiba niya sa kasakitan, kaiba man niya sa kamurawayan. Tataramon kang kagarangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan maray na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangan. Ang 11 na mga disipulos nagduman sa Galilea, sa bukid na itinugdo ni Jesus sa inda. Kan mahiling niya sinda, sinamba ninda, minsan nga ni an iba nagduduwa-duwa. Si Jesus nagrani sa inda asin nagsabi, Itinaos ako ang gabos sa kapangyarihan sa langit asin sa daga. Lakaw kamo, asin tukdo inindo ang gabos sa banwaan. Bunyagan sinda sa ngaran ni Nama, asin ninaki, pati ni Espiritu Santo. Tukduan, na utubo ninda ang gabos sa pinagbuot ko sa Indo. Giromdomon nindo, na kudanay na uya sa Indo, sa gabos na aldaw, sakod sa katapusanin kinaban. Maray na bareta, kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na agaliwat sa Indo gabos, mga tugang. Maray na agaman po, Father. Kunyan aldaw, siring sa sinabi niya to sa pagpuon kang misa, sa tuyang ipinagseselebrar ang kafiestahan kan Santissima Trinidad. Ang sa tuyang pagtubod sa Diyos alagad tulo sa pagkapersona. Iniyan pinaka-fundamental, pinaka-basic na pagtubod ta bilang sarong Kristiyano. Namimidbiran kita sa siring na pagtubod. Naaraman kan iba kung kita Kristiyano sa pagpahayag niya to sa pagtubod na yan. Partikularmente kung kita nangunguros ini ang sa tuyang identity bilang sarong Kristiyanong Katoliko. Araw-aldaw, we affirm that faith. Pinapahayag niya to ang pagtubod na iyan. Siguro ang iba, dahil gayo conscious kan sa iyang ginigibo. But it almost becomes part of our life. Pagkaaga, bago ang gabos, pagmatasana, nangunguros na kita. Pagkakan, mangunguros na naman ta mga ngaji bago magkakan. Pagluwas sa harong, takong sain maduman sa trabaho, mangunguros na naman. Masimba, mangunguros na duman. Kaso bago nga ni, pinagmamasdan ko, ma-entrance pa sa ang padi, may mga nangunguros na.
Bago pa man magpuon ang misa, nangunguros na kita. Ngunyan pa sana sa misang ini, nagkapirang beses na kitang nanguros sa payo, sa tuyang daghan, sa tuyang nguso. Ang pagtubod na ini mga tugang, halos iyon na ang sa tuyang identity bilang sarong Kristiyanong Katoliko. Siya ang Diyos na aram niya to sa tuyang pinagikanan, asin Diyos na sa tuyang kasagkoran. Inaapod kaya, He is our Alpha and Omega. Asin sa iya, ang gabos, minadipende. Ang buhay ta, ang buhay kang kinaaban, minadipende sa Diyos na iyan na inaapod niya to, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Pero aram niya to na ang katotoohan na ini na ipinahayag sa satuya sarong dakulang misteryo. Kaya difficile na masabutan. Siring nagayo kan buhay ta minsan, dahil ta nasasabutan minsan ang kabutaning mahal na Diyos. Dahil niya to nasasabutan minsan ang paagi ning kagurang nasa buhay niya to. Kadakulaan na misteryo na dahil marurup kan isip nin tao. Ano dahil niya to masasabutan tulos? Not hulita, bako ini ang nahihiling niya to sa level kan sa tuyang eksperyensya. Pag sinabi niya to na sarong persona, si Father Ipi, buot sabihin, saro sa nang tao, sarong natura nin tao. Kaya pag sinabi mong si Father Ipi, si Father Dan, si Father John, tulo na yan na individual. Pero ang mahal na Diyos, nagpapamidbid, mantang tulong persona, pero saro sa nang natura. Diyos no na natura. Divine nature. Asin ini, dai masabutan kan isip nin tao. Dai matugkad kan isip nin tao. Nagirumduman ko ang istorya sa buhay ni San Agustin. Siya naghurup-hurup kan misteryo kan Santissima Trinidad. Naglalakaw siya sa baybayon. Sinmantang siya naghurup-hurup, paano daw ngaya? Naigwaning sarong Diyos, alagad tulong persona. May nahiling siyang aki na nagigibo ning kalot duman sa gilid kang dagat. Rinanin niya asin hinapot, ano ang sa imong ginigibo? Sabi ni San Agustin. Sabi kan, aki, nahiling mo man, ang tubig ngaya, pigsasakdo ko digdi sa laog kang bubon, kang kalot na sa kuyang ginigibo. Tanong ngaya, ibabalyo ko ngaya ang tubig kang dagat, sa kalot na sa kuyang ginibo. Nagirit si San Agustin. Sabi ni San Agustin, paano man nga mangyayari yan? Dahil mo man magigibong ilaog ang tubig kan dagat na sadit na kalot na sa imong ginigibo. Sabi kan, aki, may lalaag ko nang una ang tubig kan dagat sa kalot na sa kong ginigibo bago mo masabutan ang misteryo kan Santissima Trinidad na igwaning Diyos alagad tulong persona. Pinapahayag mga tugang kang istorya na totoong misteryo ini huli totoong misteryo ninhuli sa pagkukulang kan tao na dahil niya masabutan ang katotoohan na ini. Bako sa pagkukulang ning mahal na Diyos, dahil niya nasasabutan kung ano igwaning sarong Diyos alagad tulo sa pagkapersona. Ang limitasyon yaon sa isip asin kakayahan kan tao. Solamente mga tugang, nanunod niya to na ako asin sabuton ang katotoohan na iyan when we begin to believe. Kung kita minapoon sa pagtubod asin sa pag-ako kan katotoohan. Takon isip sa nanin tao, masakit niya tong marurop ang katotoohan na ini. Tama na gayo, sabi ni San Anselmo, I believe in order to understand. Nagtutubod ako, tanganing sa kuyang masabutan. Araw ba kita kaiyan? When we begin to believe, things becomes clearer. Hulit ang pagtubod, iyo ang luway-luway na nagbubukas sa isip niya to, na akoon ang katotoohan na minsan da kayang matugkad kan isip nin tao. Kung kaya nga ni, ang katotoohan na ini mga tugang was revealed to us, ipinahayag sa tuya, luway-luway. Bakong madalian na ginibo nin kagurang na nin Diyos na ipamibidan sa iyang saya sa diri,
bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Aram niya to, saro o tulos sa inapod niya tong great religions, Islam, Judaismo o Judaism, asin Christianity. Ang tulong ini na reliyon, nagtutubod sa saro sa ng Diyos na makapangyarihan. Sarong Diyos na kagtaokan buhay. Sarong Diyos na nagkakaglalang kang gabos. Alagad solamente, ang Kristyanismo sana, ang mga Kristiyano, ang nagtutubod na ang Diyos na ini, guwaning Ama, iguaning Aki, asin Espiritu Santo, tulo sa pagkapersona taano, tayo ipinahayag niya sa satuya. Nagtutubod kita na ang reliyon na Kristyanismo nagpuon sa Judaismo. Hali kita sa mga pagtubod kan mga Hudiyo. Sinipinahayag ni Diyos ang satuyang pagtubod na igwaning Ama na makapangyarihan. Araw kang ino tababasaw na sinabi sa tuya, ang Ama na nagsusurog, ang Diyos na nagsusurog sa mga tao, sa indang mga kalaban, nangangataman kan sa indang buhay. Ang Diyos na makapangyarihan sa gabos. Alagad, nasabutan niya to, na ang Diyos sa ini later on, nagpahayag na siya Diyos na mahirapon, Diyos na mapagpatawad, Diyos na nagliligtas sa satuya. Sa paanong paagi? Sa paagi ni Kristo, na araman niya to, nasabutan niya to, ang iba pang katotoohan manunungod sa Diyos sa ini, sa ginibo ni Kristo sa satuya. Sinipinahayag ni Kristo na igwapa ning Espiritu, na ipapadara niya sa satuya, na magigiya sa tuya sa mga katotoohan. Tama na gayo ang sinabi ni San Juan na sa iyang Ebanghelyo, Kapitulo 16, sabi ning kagurangnan, kadakol pa akong bagay na sasabihon sa indo, alagad, daay pa nindo masasabutan. Pag abot ka ni Espiritu, itutok do iyan nin Diyos na sa indo, ang gabos na mga katotoohan. Kung ano taday niya ito masabutan, huli ta sa tuyang pagkukulang, alagad kita paluway-luway na itinutok do, dinadara sa pakasabot na iyan, sa giyakan banal na Espiritu. Mga tugang nagtutubod kita, nakitali na lang sa lawog ning mahal na Diyos. Sa lawog ning kagurangnan nin Diyos, na inaapod niya itong Santissima Trinidad. Kung kaya, dahil niya ito madudulagan ang katotoohan that there is something in us that resembles God. Ang Diyos sa tuyang tinutubod, komunidad din mga persona, Ama, Aki, Espiritu Santo. And if we are created in the likeness and image of the same God, dahil niya ito madudulagan ang katotoohan na iyan, nakitaman bilang sa iyang linalang, inaapod na mabuhay bilang sarong komunidad. Kaya baga mga tugang, ang nagkukumpleto sa buhay niya ito, iyo ang kairiba, ang pag-iriba, ang familia, ang mga tugang, ang mga kamidbid. Kaya inaapod niya ito, no man is an island. Kung ang sarong tao na buhay na solo-solo, asin mayong pakiaram sa iba, dahil nakikipagrelasyon sa ibang tao, anong kahulugan kan buhay na iyan na siring? Dai, hulita kita, ilinalang sa kabaeng ning mahal na Diyos, komunidad din mga personas, kaya kita man dapat maging siring. Kaya ang kaugmahan niya to, niyaon sa iba, ang pagmangno sa iba, ang pakikiaram sa iba para sa indang karahayan, that what completes our life. Dahil niya to maninigaran ang bagay na iyan. Kung dahil man niya to gibuhon, nasa satuya, taigwa kitang kakayahan na magdesisyon, we are given the freedom. Pero bako iyan ang kaugmahan ng tao. Takitali na lang, kabaeng ning mahal na Diyos, dapat kita mabuhay man siring sa iya. Ang Diyos na inaapod niya to, Diyos na namumuot sa kada saro. Ang Espiritu Santo inaapod niya to, Diyos nin pagkamuot. Kasi na-experience niya to ang Diyos sa ini, na Diyos na nagtatao sa tuya nin kusog, nagtatao sa tuya nin paglaom, nagtatao sa tuya nin isog, nin buot, sa gabos sa tuyang ginigibo. Diyos na nagtatao sa tuya, kan mga bagay-bagay na minsan, dahil niya to kayang gibuhon. Ang Diyos na ini, utang niya to ang gabos sa iya. Kaya, kung nabubuhay kita na mayo nin pagkamuot sa kapwa, kung nabubuhay kita na mayo nin pagkaherak, kung nabubuhay kita na mayo nin kagustuhan na maghiras, garubaga, dahil niya to isinasabuhay, ang imahe kan Diyos
na naglalang sa tuya, kan nagibo sa tuya, tanganing maging siring. Ang satis materinad mga tugang na sa tuyang inuumaw ngunyan, katotoohan asin realidad kan buhay, bako lang ining ideya, bako lang ining filosofiya. Kaya kung inuumaw niya to ang mahal na Diyos ngunyan, inuumaw niya to ang kagtaokan buhay, asin nangangapudan sa tuya na mabuhay man siring sa paagi kung paano sinda nabubuhay sa kada saro. Ipagpadagos niya to ang misa, asin hagado niya to ang grasya kan mahal na Diyos. Napadagos niya itong mamidbiran ang Diyos na ini, nagkagtaokan gabo sa tuya. Ang Diyos na inuumaw niya to na Ama, Aki, asin Espiritu, sa iya ang gabos hali, sa iya ang gabos mabalik. Amen. Matindog pa ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinakos sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mugtak sa pakaaram na ang Diyos, Ama, namumuot sa sato. Narahon niya to ang satuyang mga pangangaipo sa iya. Panunin pagsarig, nadadangogon niya ang satuyang mga pag-arang. Sabihon niya to sa labang pag-arang, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tangani ang simbahan sa bilog na kinaaban, magpukaw sa mga puso kan gabos na tawo, kan urog na hararom na pakamit bid sa Diyos Ama, Aki asin Espiritu Santo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing siring kan pagkasararo kan Santissima Trinidad, kita asin ang satuyang mga pamilya, maging sararo sa pagmangno sa lambang saro, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang mga naghahanap kang katotoohan, magiyahan pasiring sa pakamit bid sa Diyos, na mamumuton asin maherakon sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tangani ang mga nagahelang, makamatikan kabuotan asin pagmakulog ni Kristo, sa paagi kan mga nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang satuyang mga gadan, magugma sa kapanoan nin buhay, sa presensya kan Diyos sagod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Makakamhan na Diyos, pabulusa ang sa imong pagkamuot sa samuyang puso. Tanganing urog na masabutan niyamo ang misteryo kan sa imong buhay. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ibo asin kagtao, gabo sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, ning mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ikakadulot ko sa pangataman mo sa buhay na ini na imagilan ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko.
singkang taon, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin magkanos na nanay, asin din sansaen magpasalamat kami sa imo. Matindog ka, boss. Kami sa imo. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako sa nasindong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kamawa na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami sa pag-apod kan sa imong ngaran. Pabanala ining mga atang kan sa mong paglingkod. Asin huli ka iyan, kami man sana gibuhang daing sagkod na atang sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na magkakamang daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Takaiba kan bugtong mong aki, asin kan Espiritu Santo, ang Diyos saro, ang kagurangnan saro, bakong sa pagkasaro nin sarong persona, kundi sa Trinidad ning sarong substansya. Ta sa pagpahayag mo, ang tinutubod mi dapit sa imong kamurawayan, inidapit sa aki mo, inidapit sa Espiritu Santo, nasasabutan ming daing pagkakaiba. Tanganing sa pagpahayag kan tunay, asin daing kasagkoran na pagkadiyos, sambahon ang pagkakaiba sa mga persona, asin ang pagkasaro sa esensya, asin ang pagkapantay sa kadakulaan. Kaya nag-uumaw ang mga angeles, asin arkangheles, pati ang mga kerubines, asin serafines, daing untok na nagkukurahaw aro-aldaw, sarong tingog na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan nilaliglig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kayaning mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulo saan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tayo niya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhaniyaman in kalis, sin graray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos taan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo iwan, ipinapahayag, sagkod na Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis in kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, sen kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherap, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, nanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitu pa nakapagayagaya sa imo, magkanigon maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos so na kaugalian, ngangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayapon sa langit, pabalalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakano sa ruwaldaw, itao mo sa muyahon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami magdarahas sa subok, undi agawa
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawom, asin pagdatong, ng samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi siya sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, kan na nababuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamonin katuninongan. Cordero ng Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan ginabang. Kami in Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asin sa kong kalag maumayan. Tangani po na sa tong masunod ang physical distancing. Ang mga tao sa luwas, day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po una na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon.
Diyos mo kaming buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. Nanununggali ka na ang dadanggon, ang kukuyogon, ang susunodon, alagad kung liwat panluyahon, sa imong pagkamot na ipagbawion. O Diyos, na imo kami natitios, nalai patawadon, padalos mo kaming buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. O Diyos, na imo kami natitios, nalai patawadon, padalos mo kaming buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Dios, ang pag-ako kaining sakramento, asin ang pagpahayag, kandaing kasagkoran asin banal na Trinidad, asin kandaing masiblag na pagkasaro kainiman sana, magwara sa mo kan kaligtasan inhawak asin kalag, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluod po ang gabos sa pagpamibig kang orasyo imperata. Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot. Mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihinguha sa paghanap din bulong, asin pag-adal, kan paglakop ka ining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghinguha, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo, ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga mayhelang. Warasan sa inda, ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusoy kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kailangan. Ipinapamibiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itaon mo sa mo ang biyaya na maginguha para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunya na panahon ng kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Iniinahagad mi, huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgo ni Jesus, Kahiraki kami. San Jose mabiniu na esposo ni Maria, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia, Ipamibi mo kami.
Matukaw mo na po ang gabos sa kadikit na panahon. Ngunya na Domingo kapiestahan kan Santissima Trinidad, sa tuma na pinagsaselebraran kaaldawan kan basic ecclesial communities sa satong archdiocese. Magkakaigwa po nin second collection, ang tabang na satong itatao sa tuyang suporta sa mga pangangaipo para sa promotion asin iba pang formation-related activities kan Beck Ministry. Collections for the week from May 17 to 23, 2021. Cash receipts, daily collections, 9,701 pesos and 50 centavos. Sunday collections, 12,941 pesos and 25 centavos. Collection boxes, 1,592 pesos and 25 centavos. Total collections for the week, 24,235 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: the Cudao Cycle Center, Janice Ang and Franz Malto family, Ayan family, Mercy Malapitan, Alice De Mesa, Maria Analiza Gamilia, Jasmine Morano, and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, alis sa tuyang pura paroko, Reverendo Padre Felipe Culvera III. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ti Kristo. Salamat sa Diyos. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Vicor, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Vicor, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra